Kardom Nelimen Chandrasing Rongpi Aprangsi Nordisk Karpi live kelang arat donapan Kardom nak pajeri klo Arni bang ta nangli tuma phanisi akenang sot lapen prek jaga pirta nakiban pi bomba son thotsi pini le thot sitami nangli tuma phanisi akenang sot pirta nakiban pije phansi non pini kaching ki kachithan ponje phan non neli chise ki tangma non neli lom kedo nangli tum thagilom no ake hai J.I Kathar retired IAS Officer mate APHLC ratcharia songlong ame phuiklo amen penanta munite tum kachini ne bangsi aveklo lapen alangli ase karjulong ata karbiang longlong chotkalisi karbia khelong atogano tumanta J.I Kathar plotangte kachini ne bang phu maduta avelo puleli tum puidyat sitame henoi kelo la pusona bang phu along sinon ne litoiklo tane kopia posialang lilong ke bangiklo abang putin da chini alangli APHLC ame phu kachari pen karbiang longlong penang an alangli ke claim ke dam lapen justmet dak political afil long pen ke claim litum thek ponik long lo inglong so aja kong kewan je phan ka che song thek long lo voter list amen kang than je phan la kichi ke bia so phan amen kang than je pen chenglok ason aka che song wang ek bong long alang li phan kai kita ratcharia chatai long ilitum rj arni wangta thek ek long te pon sitame alang li long la bang so ratcharia song pen kapanum ko hala aphiana thu ka che patu joy eson sonia lam the ka ching ki ka che than pon je phan si ka chi sik ek lo la pen ning ke hang ek lo pini alang li kathar sara ke hai akai alamo thihek peneson soni alangli schooling lapen alangli childhood lapen alangli service claim pomohut lapen alangli prejam along ri along sitame service claim na meklo hala sopor hut penang am karbia kheipen sitame kache tongdo na alangli experience ko sonik to ang to nalam kachini ponja phanangli tum sitame kecheng pen kejut nanglang do dekno ake hai nangli pana phangsi kardom nang ko jereklo nangli saidu suryang bong pen positame apor nang sipi apor kecheng siapa nangli phan karjukang tung lalo kapang putin ta nangli phan ke nang chinik lo te bon sitame ke ong tung arata tumbang ka chini thukang tung bang ke nangli konat sim maham ke thek ma la penangli kaparong ru kosonik ma la penangli schooling koson si kona pensin nangli schooling ik ma lahai hui penang anatum ka chini kang tung do athema songja pu plotangte alangli schooling punon alangli akai lamo ka chini kang tung la pen akenang sot thek thek chanam na sila bang so puthak nangli childhood lo la pen nangli kaparong ru ahot puthak nang la sabsu nang chathane ki masa neli pirte ka chige tika arong tika rong lo la pen LP school ki dun cheng ke lage taik pi government LP school la phi ke tika ME school bang how wo that lang so pon det lo amasi tika ke ahogalam thande report la suhut lage christian rong report la si school da binang ne pu amasi ha wo that lang so bongali to marong si ponde non da la so tika em school ke ha wo that lang so si du non ta la si ni tum private school si venture school si por hinang kok lo tika thak thak venture school class 4 5 6 an ke hala so ke ME school bulete 4 5 6 hello ME school amat class 7 ke la ke ha government high school mokok chong Nagaland adak neli hala dagapan neli gapan akam than pet lo hala hill state ke hang along ka cherap du no pot amasi alangli aprang ke neli ga kleng sia bang har long bing tigathar alangli bang Assam secretariat se kam claim ha shillong amar alangli phan akam than pet hill state ke hang la pen roman script ke hang akam ke claim do no pot lamasi alangli ha Nagaland si sakori long thu lo la sia Nagaland ke dohut neli ta la sia neli phan da Nagaland nang pondet class 7 ke class 8 class 9 10 ke la ke ha Shillong government high school Shillong la so ke Assam la hadak sin ni li por he Maukhar Shillong government high school class 10 la pen ke PU pen halo so ke pre university pulo class 11 12 pugali pre university pulo la pre university aprang ke IA pudo aprang hot hala IA to that apilo pre university ke la ke pre university la pen college an pijut kok an ke
Saint Edmunds College Shillong ke menaya a college lo halabang suhut hadak sini li tumpor hedun lo Kuana nengkan iklau kai laban. la ke 1968 pen 71 an bol ha ne li ha Saint Edmunds College ka por he ke la pen ke Nagaland ka por he dun bang ke la ke 1963 about 64 65 60 64 ale kalang lo 63 lo kalang lo 63 lo 64 65 66 laban 67 an ke la ke government high school Shillong lo laban 67 pe 1971 ba 70 an ke nili ha Saint Edmunds College lo an par ke duk de apot jo masi sakori chori government sakori chori dun lo haladak aner lu ke AG office assistant junior assistant halawang sahut LD assistant lower division assistant busipu lapen typist akam se claim dun ha AG accountant general office amat hada ke doun hosineli Bachelor of Teaching abang ke pass le Bachelor of Teaching ke lage Postgraduate Training College Shillong pada pensi ni lagi pass la kidun hut ke Guwahati University lang seta certificate na piho da bang lage Hill University pen lu la pen ni BA ke pass bang lage Guwahati University lang pen MA bang ke sakori si claim bojo masih private Singapore he ha Guwahati government Guwahati University lo private pen lagi private pen por he si 1976 ini liye pas la MA bangke MA history bangke la hello lo por he akam bangke an par ke nili por he dun de dat lon par ke la Assam Civil Service long liako like accountant general office claim bom lo UD assistant la claim dun lo accountant general office la pen ke circle officer Arunachal Pradesh civil service la ke Arunachal Pradesh civil service ke la ke Union Public Service Commission sika conduct Union Public Service Commission a porikha pass dun lo lama si ha circle officer akam claim ha Arunachal Pradesh sepa padim de Kameng district arlo suhut lalu lama si lage 1975 lo nilia da ke do 1975 lo nge 1975 thak Assam Civil Service Class 1 aku untu det lo amat la bang aku dak Assam wang tujui lo 1975 November ciklupen an parke non 1976 an ke neli ACS lo Assam Civil Service lape 76 ani kan iklau dia officer bang ke kalang lo 75 pen lo ACS ke long lape 1996 an ke ACS lo 1996 ACS mane ACS kali lo 1990 masih nili IAS man dat lo 1990 lo nili IAS ke man ante ta nangli IAS officer man me phrang nangli ke claim ching abo renga wa sai bang la hello LD assistant hai LD assistant nangli ke claim ching LD assistant typist hai ha accountant general office Shillong hala suhut Shillong sidu non ke Guwahati sidu lo nangli hala bang so borenga wa sai claim bo mahut pusita me nangli IAS officer manik ji pumata ke mangla pason to ik mahala suhut pusita hala suhut ke cethana link seta gazetted officer ke nang vegi pusi ni liya mata gazetted officer lo te chok lo pusan ni mata di la anke undu nai pusi mata hai la sonju amasi gazetted officer ke long dun ke la 1975 lo la Arunachal Pradesh Civil Service hai circle officer la hello first la ke long dun
Choro lo sir lapen isi jasamet bang ke nangli tuma hem tu nalam sinili nangar jeng tum nona bang ke nangli schooling alam nang thanik lo nangli hem sarpi sar bramen lapen nangli tum korte bang kwan doik ma la sapso non lapan sop tang nang thanik jom ni ma nili tum korte bang troxy pen injir bang hini kadoi bang sirket kereng an osoko mat cewai je la son dor kom bang hini ar kom osoko cewai je la son an par ke non thedung MA ke pas MA por he bom ho si inut bang cewai je MA por he bom la pen sakori ka claim bom ho Guwahati sakori claim bom ho son an par ke la hello ka du ta the ke the pung lo la pen ke la hello itu kadai bang proxy ta bang sirkep ta graduate hai MA के पास नीलितुम bang hini lo la pen MSc nut lo ke pas la hello ke pas kang tui ke dodun ke lan amen bang nang thani ji banang litum ko akleng sia bang har long bi ing Kathar pulo adon thu bang long sodar ing Kathar pulo Nomor 3 bang Harbamon ing Kathar pulo. Nomor 4 bang Longkeri ing Kathar. Nomor 5 bang Longbir ing Kathar. Pen nomor 6 ke Nelilo. La pen nomor 7 ke Jonathan ing Kathar pudo. La pen nomor 8 ke Arluso lagai Larlin ing Tipi pusi je top shot ala bang la pen nomor 9 abang Rublin ingti labang Kathar pusi je to Kathar pi pusi nah hello corek lo la sarpi sar bramen bang nili po ben bahasa ingti Kathar pula क्या sarpi hut isi ke bongsi dhor में धी pula nili po ke ningkan cap ke bongsi dhor में धी lo Hindu jeplang don mat convert dun dat lo convert dun dat hut ke bongsi dhor में धी pula la pen aprang ke kupik lo tang te la aprang ke bahasa ingti Kathar lo la masih aku nang cirui tu pak lo la masih bahasa ingti Kathar men aku sen tu lang lo nili pe men bang la ke kareng Mary kareng teron milik pi la bang nili pe men bang ke la sarpi sar bra tum kopi sai se ke klinik lo nang li tum nili pe bang ke LP school teacher lo la type LP school teacher nili ka niat denge nili pe ke second LP school teacher lo karbia tumang bong first abang ke ala nili tum ani pi lo nitum parnunang kok lo amen ke nili ni ave rong phar pi la gala herol inghi atum hem asar pi hadi alang li hello pusipu LP school teacher aprag ke klem cheng bang lo umru asar alang li choro lo ke hai nang li kaparong ro hala sohut nang li nonason kaprek tum sita me thang bihe ahut polotang te penang ani li tum kapor jatta do ko pine li tum memory si do di ason li pine nang sharing tum manang li kaparong ro hot ko pine isa memories ni litunge kaborjar por bang avede kad do it hadi ni lipon ni pe tu ni tum han kamnang toy varatiti kamnang toy piklo ni tum phan nang pe tot lun long le hem ke la ko non ning non son of barikha ta he hodi ha ku chen mon pu ha da bap ta mon pu la pu yo ha theng pi arkon namon theng pu namon pupoy la son yu he tikup arkok damon puyo aman ni tung la lok se klem men chai no che long ki vi he lo ni tum bihe ko klem ver lo che long ki vi la pen lang ke teng la irrigation phan he irrigation ni tum hi di irrigation phan la pen che long le hidi long le pe dong hala ta ke ni tu ma hidi ka ki milang hala bang sohut sang ti har long do ma si akol la eng han dar nu ko along ben ke amat hai bai nu ama si ka pe dong lok se klem ni li tum bi he ka ko ben la ke klem dun la bisar lam eking dab thek lo pu pen akar bar le yo ka ngam klem dun ke ni tu bang ke nó bên thiên cái en lô cái en cả đô có vẻ là bây giờ han an cái tun sok cái to
sokang rap sokang krung la sang kang rap ka dup ka ve yo ni tu nge klem nang ke bil du ko pa so ke irita men me han ta là chelong kivi po alam lo isi nanga tu thumi mil hai aphang atum chelong ke methang he ma chelong chot kali kapre ka hem sita me chelong kivi pon pen pinya nam pen apson da to la si hala so nang li sita me chelong kivi methang he ma chelong si kivi chot ma man te la po rong adon kapre ka he ma chelong ta kivi pon apson ni li tum bang methang a chelong ni li po bang ge la ke methang a chelong ta do la pen bang a chelong da do ni li po bi het ko ke ni li po bang la ke Kathar sar po so po le ha rong hang rong bong Kathar sar po so po lo la ma sia la tum mangi plang chen bisar le jo hala so da ke plang le a hem ting a hem ro ko nili pu ki kim ta ha rong hang rong bong ta la son yo ma sia la tum mangi seta nili po bangi chelong ki via kam klem lo chelong ala tum ke anerlut sini ka che bai chelong amoy am song ben sun se pin ko masi un ma chelong kivi la chelong kivi di ardon chon po sun se lu hadak lo chat ta lo pu ye la si ka che bai nili po to mangke nili to mange la ke che bai dun long le cardon bangke seta chelong kivi bang thu ke pakka lo la thu ke arni si te ke ta che tong lo chelong kivi ho the mà nên li tum bihe khak lang anta nên li ta ningkan kri silo ne si dola ache ateki ke dolo ha anu aling anatu ha arlok he man nên li tum bang ke thom chelong ki view so le nut la pen ne tum korte bang ni long bir pen ne li ne tum them chot ne li mo ki bisi bang nang dun un ela la ma si la son ma si nụ pak ot het hu ni cái đam he đây ko ho pu đây ko mali pu nang pu ar vi lang non ne ar e lang po ne an nung lang po nang ke chon lo te he wa tho de ho pu ji ni tu che sik pon amara te kia bang ha di ni li tum phanang thek long lo ro kom amat kat jui la a keng bot ha di lang che ho wok lang ni tu nge po du ma si che long che wan thu la pu ye ni tum la son ha eu so ko alam ke eu so ko lo ri so ho ta lam la kala choro sir to la lo isi bangke nangli ka ala molong nangli nut song ja po porsi kachini kangtung atum tadu la pana kachina ke nang sot to ko asini li nangli phan ka chu to kangtung bangke jasmet bangke peso somi ke analam aning kan kon malom si nangli peso somi ke anma la pen nangli charlie bom hot ma man te nangli service claim bom hot ma la so nang je seri ke masa piso somi ke anamang ke nili non service long der api service long der api ke der dun lo nili ta hai ning kan thom ke rai si lo ning kan thom ke rai si lo kali lo ning kan ning koi ra ner ke ko re se ke an si nili ke piso and to wrong lo bang IAS direct atung bang ning kan ning koi rai si koi ra ni si piso en hai ama si nili ke der dun pule pu kok se ta chok lo pu ye hala support bangke la lo la nangli tum non hem osomar bang kon ma la pen nangli tum jasmet bangke nangli phan bangke muni tum apang phutim da cheni lo sitami nangli hem osomar tum ko pc ke claim ma ko ppc ke claim ke dam ma ka charli ma lai ta ka chini kang tum da kokti na se lang chethanu ne ma sar sab so nili somara to mange nili tum son wrong ke dora hard life ko hadi hard life leke do gali dia par joy o par select hoy hai hai neli tomason ane kali amatsi akleng si bange MALLM lo ke pass non advocate account claim bom lo ke pass ke first division ti la tung ke dun thua bang tar lo su la ta first division ke pass ke hala bang MALLB hala bang ke amen kan than pangai ke masa akleng si la ka ar ko ing ti Kathar la hai la pen adun thua bang jirlin ing ti Kathar pi lo la pen adun thua bang velin ing ti Kathar pi lo la ar lo so tum bang chok chi o lo ha bang adet dam et masih bang adet ke do ke puan henu MEOE la tu Australia se do inhot bang thang be misam si andak doctorate ke pass et lo
ko mahala tek ko pumayong te ho architect hai architecture na thu doctorate lo doctor lo hala ke la pu KPC bang non research claim bom la ta MA ke pass ke first division hai first class hai de dandiwar ing ti Kathar ba ke BCR los pinso bang an pargang ang bong pin arlo so bang niก็พอล่าเราสมัยองเอพิกนี่ลิตุบางคนอีกแล้วสบางพลีเวบางพลีกำลังอีกแล้วนั่งลิตุมกระเจนกระจิโดบางแกนั่งลิตุมแกลof marriageมั้ย arrange marriage แล้วสนี่ลิตุมแกเราปุตตาปุเมเราเป็น arrange ปุตตาปุเมอาทิมาแกห่างดำก็ดูเวเป็นสิจะปังเรียบปฐมมาจ้ะจบชูรุลสารนังลีลาเปซูโซมีลาเป็นนังลีแฮมตุนอาลามนังเชตันนนปอดลาเป็นนังลีนอนลีการจุดทุกังตุ้งบางแกอาศับซูราดตุมกัจินิกังตุ้งลาเป็นสิกจิตอาลามที่ปุสินิลีมัดไทยกังตุ้งอาทิมันนังลี IAS Officer มันเด็ดเป็นนิลิตุมกัจินิพิเตนังลีกกราชาร์เป็นเจงล็อกบิโซนัตลองกับเปรกอาหาวัดลงสตามินังลีซาร์วิสเคลมดังอีกลงลาซีฮัลโซฮุดเป็นนังอันการแบ่งลงเป็นนังตันกิดการบิตุมาพันสตามินังลีฮัลโซฮุดกิซุงเก็บไว้แต่เทคติกังลงนางลีชินีติกังชินีเราเป็นนอนตาบิโซนัตฮาวาร์พลังแกตรองดิสตริกอีกแล้วเราเป็นโซนิตปูนนสิบิโซนัตอีกแล้วหากเกิดว่าการบิตุมาพันนอนตานางลีลำเจปติมุบอมนะเป็นนักอันพันนางลีวอร์เรงาวาร์ไซตากิปิติกังปูนนอนตาจะทันจุดนี้กล้องบอมแล้วสินางลีฮัลนางลีซาร์ฟิสเกลมกับเปรกอารมณ์เรียลงกระดำโหดการเปียเคพันกระเทกลงก็โซนิกเราชอบโซนางลี experience นางจะเสด็จมาซะla solam la ke cheng hedi je than nang kok po ko pie po si kar biatum aphan ba inglong ara tom han ne li sakori ki pi ya phan ing tung waret la di kang tung waret alam bang ing tung te de thek te de ye kala ing tung lo te claim un la te la kang tung det alam bang ne li aprang nang than ing tung ne li po atum ne li tum bi het ko penta la kar biang long itu ma det lo pualam bang nang than verity kar biare chu la pen itum Kathar sarpo khei lo pen aku pin pomar son do kar bi longri la son do rong khang ke longri krehini pualam nitu manang than verity la pen hala nelipota aprang hut Tribal League Pudo Assam Tribal North East Tribal League Pudo hala dakta join dun la pen claim dun OA hala soit ke amat aphi amethang ta karbi atom phan ko pini claim nangi pusi karbi ateng achong mei puta isi a organization form lu nili po bang ha 1954 malong 54 55 56 la son arkom amat hala suhut karbia tinga chong mei ke claim I ke karbia rat phan ka pang tangi pulu amara jaha tum olan de Christian na kame claim le lo amat hang dun jojo det batai sia meeting along son la so a chong mei binang ni pa ve det ni pa man ne lipoto putang te pamat papa ve tu det hala ba amat la phia bangge all party hill leaders conference atumalong mane all party hill leaders conference APHLC form phia ko lang hai la so ahut rap chelang dun bom le je la det alam kaddo ve nang than ver ti karbiatum duk o rapen tai tum nilipu puver lo karbiatum a psyche bangke arnuk ode punang thanwer ti ni tum phan a psyche pu ho ke pu a psychology arnuk ode la pon la karnuk o bange chepeti nangi polam nang thanwer aman ke chi pia kam bang karbiatum aman ke chi pia kam bang nang thanwer karbi karbak sut li karbi tang te pe pu nang plang mati pu nang phi mati pu ti ma ora la le be ser le be sening ke pe di la salam hai hui nang thanwer ti la pen ha la non an ta ne li ning je bom ti la se karbia tum ke wang pu ha am long sin nang ge mi ang am i sin nang ge mi ang long sin nang kang yong bai ti pli thi ang bai pelang thi ang pu lam lai hui nang than ver ti ama sin ni lita logo por hi tik hota APHLC lok si kam klem nu lo silong ke do hut APHLC long lok le klem du
ลูกpor hela pen sakori claim hutta la pu ya sakori claim hutta la pu dun pe joy pe jai la pu hadi son cv dun bom la pu captain sangma tum lam ke than meeting along ka do ve rai dang ning ti da ka ning je nelik long sodar kathar ta ka ning je lai hu ni tum ha shilong thek dun long bom la arju dun long bom lo procession ke dun ka do ka ve neli tum ti ti amasila ekhei cherai nang hi palam mang ma tha ulo ma sakori government sakori long det benda kupuson sila karbia tuam phan kopine pen ke rap long poma pu lok se ma tha amat si sita ke ching si ke neli phan Dibrugarh sinata ACS long lok pen ke Dibrugarh ke karbia ve amat karbia oso maratum medical ka por helong bang photrok do hala tu menjing wai pojat potiti aman ni li hala da ke claim dun ver ke missing tu malong la pen deuri po ke tu malong ya se met missing tu malong kola khwa moza lai hui adim ni li claim dun titi tribal tu malong hala se ke sakori ki piji ka jakong avelang he angela dat ben ke mohokuma porishad secretary akam nang petangkok lo nogao wang lo la ke jar so into itu muchot lo amasi ladak abang lata neli ja kong ve lata muthe mohokuma porishad lo amat sakori ki pi ke lata employment exchange office lo neli ke thang yo pon de muthe nili long wang lo nang rap dun tha pulo kam ke long ya phan amasi Chandrasing tok bi aphan neli dak sakori pidet le sakori ki pi cheng kar bi atum phan ge la helor kom le nogao long de nogao akar bi atum la pen ke ako nogao ako la gram sevok bang pli apos nang klang thule lo la pula ben peramat agom long dun lok lo amasi ladakta bang pli neliako karbieto man gram sevok asakori ako pitu ladakta amat inuda bangge ning oyalam lo hala kopine bus accident mati lo ha phi lo pithi la pujan barge dakpeng ni lipana toy tu project director DRDA hala sohe ke DRDA project director pulote bharia kam non ason gali no IAS pen ACS tumsi ke claim hala sohe ke tangka ta do kam claim un o amasia nange toy chenge lage sonitpur pulo dorong ben sonitpur isivet lang hala sohe ke dorong sonitpur bisonat ke neli ke damhut ke sub division ta kalila nili ke dam hoke bisonat ke mate nili ke district ke aphialam lo sub division ta kalila mate block office do hala burigang wa adim burigang hadin nang litum hapu burigang pudo mati ada ke video do la masih hala so ningkan lo nili hada keli 1983 ningkan 83 ningkan masih ningkan ki jut ma lom be hadak sub division jeplang le sub division jeplang lo an pen neli ke dam hot ke dorong district DRDA ta neli room si dolah neli si solai ciklojon phliba ka neli si claim lang halada dorong la pen sonitpur phige sonitpur anat lo ni ke claim na ke non ke sonitpur ta hini do tu kok lo isi ke bisonat sariali district putu kok lo bisonat district pu body kana bisonat district ai ke non bang ke gokpur ta sub division man pu det le ha so ke gokpur ke block anat hai na pu ye amasi ne lihat dak DRDA project director dolo la bang jar so free muchot free la pen eson bang ke koson ne la video ka do itunda mesen sako government ta mesen hot la he jo chite sor sai kya si chief minister hala bang so amad dala officer atom phan chikio hala so hot officer tum kam claim long o la pu non nang petang lo LD assistant
pion sukidar lai hoi recruitment akam nang petang lo amasi ni lihala suhut karbiatum han kaddo ko ve batai si pet bang inkoi ra ni de ni liga e point la bang la bisonat malo makar biatum han le la pen kaddo ko ve ke bang phokebra pho bak do ni liga do ge point karbiatum han ni liga munit chini ni amunit non taจะทันทันนางลีnon taจะทันนางลีhala dak service claim ma mahut nang li nen puse Kathar sir penang tuma phan ke joy kipen tangka pi job pen joy kipen wareng ma sai long lo poisa chu en nangi pu da matha ta mata ti arju long le ni tum sam nge di government officer dum poisa chu en pu na ni tu chini ni चीनी सीधा एनएजी है आधेमा कार बेतुम दुगो आके दी परीक्षा लेके पास तकली लता पे पास ए पुचोरना अमात इनोट आर लोसो बंगे कोपिलो ने जपलांग दे अमात हा लोहित मुख सी अपॉइंटमेंट की पी हदा हाला state dispensary along रकम लोहित मुख दो state dispensary amat kopilo ne amat thilot pu papi thilot pu ki puge chekok that bo pu se chekok that kaliar kom la komani pi thilot or kom la so mesen or lo so karbi pi lo na pu chorolo sir tangte non nangli retirement bangke koloson income sin nangli kene kelo retirement ke 2011 di nangli 2011 ho retirement dat pan patangte retirement service holder to aphan ko pipo se pipot lo ki pilo patangte CR ta na keleng lo la pen ke claim ke dam mate hem peso so tumpen isi ke sanga porlo po isi a bisarek lo di te pon sitami nangli hem ke sang nangji aporo hut nangli non dak political afil long bang iklo sitami nangli rada sai ke klam aphang kaprek afil doik piklang non son nangli NGO leng puta chok ba kaprek business like lam ta chok ba kaprek lason pe thelong doik piklang te pon sitami nangli dak APHLC rat charia songlong wang pen nangli rada phan non dak inglong so phan jakong pang tang phan punon kaprek nangli tuma ke man do andi lai ke pachun je phan ke claim la si nangli halaso hut company MP MLA CEM pine lason akemang thetan ko pine doik ma mante nangli kopia joksi political afil long nangli ke bang eklo sar nang thetan long jima hala so ke di neli election che dan dun vek ji pu ma tha the muthe karbiang long aphan karbiatum inglong arat tum phan kam claim nai pu ga la non retirement aphialam ga li lo ha school ka porhe hut ben masi labang ke claim dun no patama je labang di tu ma ok vi along si do kok lo labang la karbia khai inglong rat atum han room nang ji po kam bang he di labang hai tum ok vi si do kok lo la ke ningar lo si do kok lo la ma si la aprang ta nearly 2000 aning kan ban si seminar ke claim ke cheng ke 2000 6 schedule akam hai di APHLC avya ko lo ne liha di Kokrojar DC ke do un ho hala so chi ne li la 6 schedule aputha seminar ke claim la pen ke Mongolian akhei pe hai di elitum Mongolian mathalo inglong arat tum anya Mongolian sai se la pola Mongolian po chichini pe mera aning si do thek lo te la tum ka chi chok ka chi thu je that ke avidet poken te misen po pule je bang atum ninge bang area na tum arjo tum ninge bang che thu che that det ke di ka che lang select po avidet son dak dak si area na tum Mongolian na tum anta akhei chichini lo te la tum che lang select le det po naga kuki rengma dimasa tang ho lapen ge khasi garo tang ho karbi tang ho syam tang ho langlu tang ho la ka do itu na che lang select ke avedet si ning si pet ben do thekpo ulo yan ge karbi tum ta paprang nun thekpo la inglong ara tum anta paprang nun thekpo pusi matha le la sineli 2000 aning kan pen la Mongolian organization a karbar claim lo abinong la Mongolian organization punilitum ke claim cheng ke neliha Korimgonj DC ke do hut 1995 aning kan me chiklo throxier ni
1995 sinitum all Assam Mongolian People's Cultural Organization puni tunge form tribal pupedet lo Mongolian people pusi pulo tribal pulo te lage juno da alam la binong ke namasi kijume la pen eman ke do men ben si chehang anak pusi la son ni tungi lamasi hala suhut President Mite Muni Raskumar Konung Sena non nge tiet lo la pen ke secretary bangala ke fonidor chorei la chorei ke la ke kukia khai la Tripura sor lo chorei atum mangke lang li phansi general secretary la pen ne ke advisor la hada ke man la son je ni tum son si cheng lo lama si 2000 aninkan ne li hada Kokrajhar ke do un hota la Mongolian organization a meeting hadak ta do bom ti tilu hala dak MP abang SK Bosumatari ta jasemet ni tumhan ardi nang pidun lo la la anul kapre ta itunge Mongolian akhai itunge Boro Karbi pura chiputu te de ra Mongolian pole chipu na alam pethe lo la puyo ni tu lama si Neli halasut penta election ke thur bang matha the seta la son claim nangji rat atumpan inglong rat tumpan pachelang pet nai po bang matha mat seta nange cheplang tho bang ge hala democracy long ge to election le hai he te kam da claim log le la so kam le lu ama si 2011 aninkan MLA election che dan nun lu la pujo ama so ke poisa nang hang tir vot kang munit tu me munit do piklo poisa tu ke nang hang piklo munit tu thang da chini na la ra ta tu la puyo poisa long lo te chok lo wa kam halo so ke election polo te nangli 2011 aning kan si election ki thur to nek cheng kalang le isi lang damik lo nang nangli kidam tang non la bangso la pening aning kana phanmang kali MP election na pana phang MP election bang jong si lang dam plo tang te nangli 37000 la so adungarai si nangli vote kelong prang 39000 this sir setami pening ningkan suri hini da engko da plian ningkan bang ke la si isa change step pe ka son si ke thek ponong dek lo lalo political leader atuma phan plo tang te kili kalong high det chepati det ansi munitum recognition ji la pham sitami nonang li hin na pham nili tum nang kelang don ra tum kelang non jong sila so kar de nong long atomon jong silang dam plo tang te nang li kilik ka chepati long ke hai helang sitami kar deng long arat long anning long bang ke hai kat lo son si ke thek long to lo kopia pot lo ma plo tang te kaprek political leader kaprek organization la hai he tika bang ke mundit tum recognition ma chalong le mate ra tum inut songja popu hok hedat ti mo haidet la tang te ke madu bang phule hai sitame la phanma ko hok thu ko te bon sitame nangli hin bang ke nangli pinier nianta kelek che pate dun bom bang bom pen pening 2024 an inkan sitame nangli ke hai bang ke non ma thai kelang te bon sitame ra tum nangli phan songja popu nang ke hok la pen la an pening an kan an bang ke la an vote long iklok lodi la si nang li ko an ning arong lo la pen kar beng long rat phanang li la so pathak ninglam the asap so chesiar into masa ning karong dam ke la lo nilitum karbi la pen inglong rat tum han ke gyan mane knowledge si hedi jasemet ki pi law puthak la pen gyan puthak law chot kali gyan talo wisdom la puthak si jasemet kipi la pen apran ke nili 2011 aningkan kajadan no ke poisa nang hang ha hem ar lu anta nang ludun jam aja jengge poisa nang pinon ho ari lapu nang deng ham ho poisa nang pinon arnam nar dom pipo wanda do arnam nar dom pipo poisa nang pinon la son je la son ha so ke election ke pia boss du be tha la de chini ne pin lo munit tu nge munit tu chini ne pin lo la election nge kopi ma hadi poisa la pen ok cholong nangi la han lo
Jadi non an ke poisa kam kalila pon ke cini lo mune tu la ke election ke la ke ek elong ri ke cerai la pen ke ek khe ke cerai aron lo po bang ke cini lo la bang ke la pen la ni tum han vote nai pidun tum ane ka cini pen nai pidun lo la tum bang ke la puya ason ka prek tang da li lo la si non ni lin tum ning ka rong la hello la tum bang ke ka cini pen nai pidun lo adet ka ching hon la pen a khe ka ching hon la pen along ri ka ching hon atum si vote da nai pidun lo no no bang ke ni tum long ke la hello ning ka rong ni tum bang ke la pen cini bom lo te cini bom la salam cini et lo te hadi akapre ka khe tunge election na nang thurdun upai wadi jog ta upai wadi akun nang thurdun ni pule hal la tumta amethang adet ka cherai along ri cherai la pen akhe ka cherai alam nang ning yedun det hala tumta asai jog je de hala tum non ni tu cini ke la helo tum ning ka ro la bang e mesen alam lo an ye Cetan ling sa itu elong ri la pen ekaya vete ason ka prek do se ta thanga le velo ko mati la hello nang garia ka mele solai se ta bang ha ko nani bang mongali tum nang cek lapo ko pilo di la pulo ka che plangi ke sakorian da chu pilong le ji la pulo te pulo non mat elitum hala ke tek tepen ajok non itum a ruling party tu ke tek tepen ajok lo congress pen da lo non BJP ta lo non itum hala direct recruitment act non anda opposed to dictate lo ni tu oppose lo ada ka oppose du nahi ke MLA CMEM tum lo MLA tum lo MP tum lo hala tu non anda oppose ta hai hedet lo ga di la ke chok che pu da pu hai hedet lo la ke pu hai he pen yok si kar bia tu sakorita long le det lo long le pot tan ke long tu the la pusan sin na man thu lo ga de la pot la ke non nili tum ka ke than bom alam yok si kat do ko veta chini et lo pulat dang te an ke ilitum a khe la pa long ri ke jok un pu la pen la sona na thu si amunit tum nang bat bom lo a phai bang nang bat bom lo la ka chini me thang a long ri la pen a khe ka che rai kang tum munitum se nang bat bom lo non ai nge la nang bat bom lo mo pen ke putang a teng lo nang bat et lo te la ke jok ta nang khang nu nun e kar bing long ara tom han a khe ke che rai thi bia pan ke hala sohut bang ke APHLC le ke hai ji ke lo inglong so se ke hai inglong so se hai lo APHLC ga kam da ve thu det inglong so se hai lo APHLC ke doji athema la ka leader nang kok po ke rai ke japon ye tum nang kok po jo chok churu lo ke hai tante ke pa jut si political related alam bang lai lo nang ka juthukang tung bang ke MLA election te bok tik lo si nangli tum APHLC a hin pen nangli jung amat sitami la MLA ki khidun je phan ning ke hang la pen ka chisik la pason ko pini doik ma non ma la ekhei ka chirai ji la pen elong ri ka chirai ji pulo tam te kam e claim nang po kam claim ji pulo tam te election ni hai nang po ye la le alam ke la ma si election ni che dan dun dete akapre ka towar ka velu chok choro lo ke hai tante ilitum ka ching ki ke than bang ingtonic post taming ton te phang kar biang long non la bang so scenario ke lang pen kan to be nang li hin pen kar biang long rat phan non la kar biang long along ri long atomon ke jap bom ka ching thura hin punon chokam choteloi hin punon monsam hin punon nang li hin pen ko pisi lam the paklang ingtong ka hai monsam abang ke dulu ka pheri pen si monsam ke do hala aprang hile ke ot kre tu aphan kok kre lo non ke aron ateng pen mahala tum aningling sam se ta ing sam nang kok lo la pale aning ke me et pen le kang sam gali hai non amat ke la si ken me et pen ka lia posi la ka pache bohong yi pache chok ya phansi arni si heta CM da ningelo na rest lab ji pu ningelo ko mate di aning kang sam boson de na rest ji jat ji pu kam we le la ke
hala lo ta ko nan ne lo si ke endam ha det ka pi phuka ron si hala so ron ben si ni tu man ne APHLC leader do man RSG pu ni tu kan det ka pi phuk nang bole pu dang ma li det pe do nang po phan ni karbiang long hala long recap ta pi phuk nang ni hala ta karbiang long ar lo pe do bom nang pu si ni tu ki pu choro lo kai nangli kepat jutsi nangli phana juthik jat pon nangli non arta kon doi pam lage non ge troxy kebra pli lo ne liarta 74 troxy kebra pli choro lo kai lalo nordisk kar vi live kela ngarat kai kita nangli tuma phan kenan so la pen prek jega berta na keban pi bom son thot si pini la thot sita me inut dak kar beng long chot kalisi kar bia kheyan bong ino da song japu J.I Kathar alang li akai la muthi hek pen posita me nangli tuma thengno nangwan pik lo malom sobet apor ke katuk be alang li akai long katuk be lama bang ke pur ep pen chitan iket ke ne lo ke bang jilang apor hut jongse ke nang sot alam the doi kok lang pro tang ta lang li long wan ek pen apor en ek pen nangli tuma thengno wan thik vek ji la pen kaprek akenan sot alam the sita me wan ek ji te bon sita me pinia bang ke alang li akai la mo la pen sin ching ki chitan chot po la pen alang li sai do pik non ni pen ching ki chitan de pen sita me long de me ke ta mi ji do pusi berta long sita me alang li sai do suryang bong pen pusita me ni tum ek ikar bi lai ba phan man pek ning ki pi ason pen pen apor nang ki pi jok nang li phan choro pik lo nang li apor na chi pi la ke khe phan ke ching hon pu amen pen pusi ni tum la khapon ik lo la si choro pik lo alang li ke sara por ik lo 74 pulo tang te ahok alang ma pot ke sar pik ano sita me nang li phan 2015 a hot ni li rup mini nagor long ajo por phai kre hini nile tum lojarli asong pen nangli phan ke chitong ke bang hot ko son arjima ason si nangli phan ke thek long do la non lo ma tum ki pu evergreen pu kai ke ta nangli arji pariso vera son la so arji bang nangli long kai ke ta pa do thik le thot na nangli ke claim ke dam long arna me her chumi pa dek na ma pen nangli opranan so se pa me thik la thana la se chorok lo la se ka do we phan sita me nangli tum ke cheng pen ke jut alang le kai la mu ka chini ja phan pura na ke lang dun endi kar bi life ke lang ver arat tona phan sita me korang thu pa jirek lo tang te pini ke cheng ke chethan nam pen seng tom ko pok ko ka do we phan ta korang thu to me thak me